Kany dong ka wille. Pe dwogo kany ka wille makar. Wacca ber ya. Ka ka Rwot onongi diki maca mo onongi ki pikipiki me te ngwec ko. Ci gutim ngo? Sam, ka idwogo ka anongi kany, iwinyo? Ka Pe wilo pe makar. dong abicwali, pe acwali i polic. Angolo mani ko. Ingeyo kanya mani tye iye? Mani? Eh, mani ingeyo kanya mani tye iye? Mani eni. Your testes. Eh. This one? Eh, Yes, yes. I will cut it off. Ebineki aneka dong. Okay? I will cut it off if I get you again. Okay? Mwony lawo mac obino kany je kwang acel. Eti wilo dwogo kany wilo makar. Cike maber. In, in, in ingeyo ya eni ni eni ma, ma kitye atongone eni ingeyo? An angeyo nti bedo yao. Eh. Yat yao. Ento ineno kitye ka tongone ko? Ni ineno kitye ka tongone? Gam ya pi lwor Rwot, Rwot gubo konyi. Ineno kitye ka tongone ko? Ineno they, they are cutting. Have you seen them cutting the trees, the Cutting shea trees? You have not seen, eh? For you, you just bought. Me, I'm moving, moving, I'm moving. Ma inongo kitye ka tongone ki latong pud pe ineno. Ah, pe aneno. Pe aneno. Ah, nen ca, nen ca ma itye ka tongone. Pe wilo kany maka. Iwilo ngo? Pe tye wilo kuca olum. I lum? I lum, en Ya gen pe lum kunu. Anti, itye penya an iti neno jo me tongo kany an pe aneno. Pe ni kany, pe ni Rwot gitye ka tic kany keken, en i lum kunu. En gin ta cito iye, but gin pud tye ka mako gini. I lum kunu gin ta cito iye, gin ta miti wilo makar kugikko tung kany. Wek ngo Now, tongo ya six, kugikko. six years in prison. Where do you come from? Your village. Where is your village? Busoga. Busoga? Busoga Who, village. who, who brought you here in the bush? Me I'm sitting in Lira. In Lira? But who brought you here in Agago? That, that there is a Nga me circle. onyuti yo me bino i Agago kan wilo makar yao. Dano. Eh, nga ma okeli? Nga ma onyuti yo ni jo tye i wilo makar tung kan? Awa me, awa, awa me. Da, dano pe obino kany ento pe angeyo wa tye wa saidi ka kany. Itye ki dako kany? Dako? Eh. Eh. Nga ma ikubbe kwede ki kany? Nga ma ikubere kwede kan te bi kobbi bi wila mak bi wil makar kedi iyeny ayenya. Yeny ayenya. Yeny ayenya. Eh. Sam, Wangi. in dong ibedo i biacara me wilo makar pi kare marom mene? How many years have you taken in this business of charcoal? I kare ma icako bino kan iri i kare ma rom mene arom arom mene me wilo makari ni? How many years now? Yeah. Dero di. One, two, three years, four years, how many years? In charcoal business? Potunu mwaka. Potunu. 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 Some month. Abere dana nye. Okay. So in pol kare wilo marom mene? Iwilo marom bags aryo aryo. Iwilo aryo aryo eh? Owilo acel kede saa mukene wilo aryo. Wilo aryo. So itero ka itero tero nino adi me Photocopy. Me, I'm not cutting that thing. But you are, are, are you not cutting? Me, I'm not cutting that thing. Eh, ya bene kok kito, kito iti kok ene ya kok kede. Now you come and we talk. And see how.